Sahabat sehat Puskesmas Tangkura, perkenalkan nama saya Dr. Yurda, dokter umum di Puskesmas Tangkura. Pada kesempatan ini, saya ingin memberikan edukasi mengenai etika batuk yang benar, guna mencegah penyebaran ataupun penularan penyakit yang disebabkan oleh droplet atau percikan dahak. Bagaimana perasaan Anda ketika ada orang batuk sembarangan di dekat Anda? Ilfil, sebel, atau biasa saja? Perlu kita ketahui bersama, pada saat batuk kita bisa menularkan ribuan bahkan jutaan kuman penyakit. Oleh karena itu, penting bagi kita untuk menerapkan etika batuk yang benar, agar kita tidak menularkan kuman penyakit pada orang yang berada di sekitar kita. Etika batuk yang benar meliputi: 1. Pada saat Anda batuk, gunakanlah masker. 2. Anda juga bisa menggunakan sapu tangan atau tisu untuk menutup hidung dan mulut Anda pada saat Anda batuk. 3. Buanglah tisu yang habis Anda gunakan ke tempat sampah. 4. Setelah itu, cuci tanganlah dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir. Apabila tidak ada sabun dan air, Anda bisa menggunakan hand sanitizer. Dan yang terakhir, yang kelima, jika tidak ada sapu tangan dan tisu, Anda bisa menggunakan lengan dalam baju Anda untuk batuk. Sekian edukasi tentang etika batuk yang benar. Mari kita terapkan etika batuk yang benar untuk mencegah penyebaran penyakit yang ditularkan melalui droplet atau percikan dahak. Semoga bermanfaat, sahabat sehat Puskesmas Tangkura. Sampai jumpa.